Kas vannipilt lapsest võib olla lapsporno? Jah, võib küll. Ma märgin kõigepealt ära, et minu jaoks on pedofiilia kõige jälgim, kõige rõvedam, kõige tõsisem probleem maailmas ja kui oleks kuskil nupp, mille vajutamisel kukuksid kõik pedofiilid sekundi pealt surnuna pikali, siis ma läheks selle nupu juurde ja toksiks seda, kuni iga viimne gi on langenud. Ma absoluutselt ei poolda mitte mingite juhtumite kinnimätsimist, mahavaikimist või pisendamist. Ja kui möödunud või ülemöödunud aastal lahvatas skandaal, kui Eesti lasteombudsman käis avalikul üritusel pedofiili toetamas, ma hoidsin 2 käega peast kinni, mõtlesin, mida sa teed. Kommunikatsioon, mis sellele järgnes kahetsusväärsel kombel ka pisendas selle inimese kuritegu. Ja loomulikult ma räägin Peeter Helmest, kes kirjutas midagi väga rõvedat. Ja see on menetluse käigus tuvastatud fakt. Ma lisan siia alla ka lingi sellele kohtulahendile, kus saate ise lugeda, kui rõvedaid asju Peeter Helme kirjutas. Ja täiesti arusaamatu minu jaoks, et avaliku elu tegelased ja laste ombuds on mitte lihtsalt mingi suvaline inimene, isegi mitte suvaline ametnik või poliitik, vaid laste ombudsman käis ja toetas seda inimest ja siis õigustas enda otsust veel tagantjärele. Absoluutselt ei poolda pedofiiliakuritegude mahavaikimist või pisendamist, need on kõige jälgimad, räägimad asjad üldse. Aga nüüd möödunud nädalal avalikus ette tulnud skandaali puhul, mis puudutab Mihkelsoni, ei saa rääkida pedofiiliast ega ka lapspornost. Avalikkusele teadaolevalt oli olukord umbes selline, et laste kasuisa tegi laste ema telefoniga lastest mingeid pilte, kus lapsed olid alasti. Rohkem me nende piltide kohta ei teagi ega ei olegi vaja teada. 2 asja käis küll veel meediast läbi nende piltide kohta, mis tekitasid küsimusi. Esiteks oli see, et vähemalt meedias pandi rõhku sellele, et aga pildid tehti ema loal. See, et pildid tehti ema loal või isa loal, see omab 0 tähtsust. See ei tähenda mitte midagi. Kui sa oled piisavalt kaua elanud, siis sa tead, et on olemas igasuguseid inimesi, igasuguseid perekondi, igasuguseid lähisuhte olukordi, kus kõik on võimalik. Nii et ühe või teise vanema nõusolek siin selles suhtes pole oluline. Kui me räägime lastest piltide tegemisel, mille osas võib tekkida kahtlus, kas see võiks olla lapsporno, siis see, et üks või teine vanem lubas neid pilte teha, ei ole relevantne. Vanem ei saa anda nõusolekut lapse vastu kuriteo toimepanemiseks. Ta on oluline siis jah, kui keegi võõras tuleb lapsest pilti tegema ja vanem ei ole nõus, siis ta on oluline. Teine asi, mis mul silma torkas, oli see, et ja ma ei tea, kas on tõsi, sest meediakajastuses läks veidi segamini, et millised on ühe poole oma väited ja millised on objektiivsed faktid, aga käis läbi väide, et üks nendest piltidest oligi ainult suguelunditest. Ja see tekitab küll küsimus, et miks kurat sa sellist pilti alles hoiad? Mida sa sellega teed? Kas vaatad seda 20 aasta pärast, et oi kui armas? Ei vaata, ma saan aru, et vannipilt või mingisugune murul ringi jooksmise või rannapilt, mida iganes. Aga mitte pilt, kus ongi ainult suguelundid. Ja selline pilt võib tekkida jumala kogemata. Lastega on see, et neile meeldib nalja teha. Kui nad näevad, et sa teed neist pilti, võibki tõmbab püksid jalast, viskab jalad õhku, näitab, sa argitab seal pildi peal. Võibki juhtuda selline pilt. Aga mida sa sellest pildist alles hoiad? Kustut ära. Aga on teada, et nende piltidega käidi politsei juures, kes ei näinud alust kriminaalmenetluse alustamiseks. Vaieldi edasi prokuratuurile, et äkki ka alustate kriminaalmenetluse ja ka prokuratuur ütles, et pole vaja. Meediaväljaannetelt saadud info kohaselt olid asjasse kaasatud ka spetsialistid, näiteks lastemaja spetsialistid, kes just selliste lastevastaste kuritegudega tegelevad. Ja kõik need professionaalid tandemis leidsid, et pole alust kriminaalmenetluse alustamiseks. See tähendab, et tegemist ei olnud lapspornoga. Küll aga on see juhtum tõstatanud palju arutelusid selle kohta, et mis siis ikkagi on okei ja mis ei ole. Kas vanem võib üldse teha oma lapsest vannipilte või ei või? Kas selline vannipilt ongi kohe lapsporno? Selles kontekstis on ka laialt levinud selline seisukoht, et no aga minu vanaema album on alasti lastest pilte täis ja pole mingit probleemi. Mis esiteks, kui su vanama album tõepoolest on täis ainult alasti pilte lastest, siis tõenäoliselt on see probleem ja oli see ka 30-40 aastat tagasi probleem. Aga teiseks ja mis veel olulisem, fotoalbum ei jõua sekundiga ümber maailma. Mis toob meid ühe olulise nüansi juurde, millele ka see Mihkelsoni juhtum tähelepanu tõmbab, et see konkreetse juhtumi puhul päris täpselt meedias avaldatud info pinnalt, ma ei saanud aru, kuidas laste isa nendele piltidele ligi pääses, et vist oli nii, et need pildid läksid pilve üles ja siis kas laste isal oli seal siis sellele kontole salasõna teada või ta kuidagi palus selle välja, ma ei tea, aga point on selles, et need olid pilves ja selle kaudu isa sai ligi.
Ja jumal tänatud, et see oli ainult laste isa, kes nendele piltidele ligi sai. Sest tegelikult ükskõik kui mitme parooliga su isiklik konto seal pilves on kaitstud, alati on risk ja oht, et nendele võib ligi saada keegi kolmas isik. Kui nüüd tekib küsimus, et kas selline vannipilt lapsest või suvel murul alasti ringi jooksmispilt, kas see ongi siis juba lapsporno? Vastus on ei, sest lapsporno ei ole mitte lihtsalt pilt, kus laps on alasti peal. Ja kus juures seda vlogi tehes ma avastasin, et Eesti õiguses ei ole asjad päris korras või vähemalt tundub, et ei ole. Karistusseadustikus on säte, paragrahv 178. Selle paragrahvi pealkiri räägib küll lapspornost, aga kui lugeda selle sisu, siis tegemist peab olema pildi, kirjutise või muu teosega, kus last kujutatakse pornograafilises või erootilises situatsioonis. See on nüüd päris spetsiifiline mõiste. Ehk see situatsioon, mis on jäädvustatud kas pildil, kirjutises või muus teoses, see situatsioon ise peab olema erootiline ja pornograafiline. Tuleb välja, et tegelikult lapsporno mõiste on laiem. Ja veel huvitavam on see, et Euroopa Komisjon on teinud Eestile ettekirjutuse ja öelnud, ai Eesti riik, miks te ei ole oma karistusõigusesse üle võtnud neid mõisteid, mis on teile kohustuslikud Euroopa Liidust tulenevalt. Nimelt on Euroopa Liidus üks direktiiv, mille eesmärk ongi võidelda lapsporno vastu ja seal on toodud ka lapsporno definitsioon. Ja seal on see mõiste palju laiem. Ma panen lingi sellele direktiivile siia video alla, saate ise minna täpsemalt vaatama, aga seal direktiivis seal on artikkel 2, mis sisaldab mõistete kataloogi ja selle järgi loetakse lapspornoks muu hulgas lapse suguelundite kujutamist eelkõige seksuaalsel eesmärgil. Ja vot see on nüüd siin oluline, et ei pea olema pilt, kus laps on pandud pornograafilisse või erootilisse situatsiooni, vaid võibki olla lihtsalt pilt, kus on lapse suguelundid näha. Aga sellest üksi ei piisa, sest see tähendakski ju, et mingisugune alasti vannipilt ongi lasteporno. Vaid sellel peab olema peaasjalikult seksuaalne eesmärk või direktiivi eestikeelne tõlge ütleb eelkõige seksuaalne eesmärk. Tal võib olla muu eesmärk ka, aga tal peab olema eelkõige seksuaalne eesmärk. See tahtlus ja motivatsioon on täpselt see, mis võibki muuta süütu armsa vannipildi lapspornoks. Loomulikult, kui vanem või vanavanem või mõni muu lähedane armastav isik, ka kasuvanem, teeb lapsest pildi, kus laps juhuslikult on alasti või tema suguelundid on näha, siis see ainuüksi ei muuda seda pilti lapspornoks. Kui nüüd aga see sama pilt satub mõne perverdi kätte, kelle selle pildi vaatamise peale libiseb käsipüksi, siis see sama pilt selles teises kontekstis on lapsporno. Ja kui sellised pildid on teil kuskil internetikeskkonnas ükskõik kui mitme parooliga kaitstud, siis on risk, et see pilt võibki sattuda mõne sellise perverdi kätte ja seeläbi muutuda lapspornoks. Ja loomulikult see on vanema otsus, kas ta tahab võtta selle riski või mitte. Ma pean ütlema, et ma ise ka mõnes olukorras olen mõne sarnase riski võtnud. Näiteks, kui möödunud või ülemöödunud suvel oli lehest käis läbi üleskutse, et kallid lapsevanemad, ärge palun laske oma lastel rannas alasti ringi joosta, et pedofiilid igal pool luuravad. Siis minu laps oli parasjagu faasis, kus üks piisk trikool oli piisav selleks, et laps kiskus kohe trikoo seljast. Ja siis ma olin valiku ees, mida ma teen? Kas ma jään selle 30 kraadiga lapse koju, jätan randa minemata, kui meil on seal megatore? Või ma lähen sinna ja riskin sellega, et laps kisub mingil hetkel trikoo seljast ja võib-olla kuskil keegi pedofiil luurab. Ja ma võtsin selle riski arvestusega, et ma olen kogu aeg lapse juures. Ta ei jää seal kunagi ega kordagi oma alastuses üksi. Ja kui ma peaks märkama, et keegi üritab pilti teha või filmida, tõmbaks kohe sae käima, pole küsimust. Et selle riski ma võtsin. Ja niisamuti võivad teised vanemad otsustada, et nemad võtavad selle riski, et lähevadki vannipildid pilve ja võib-olla satuvad perverdi küüsi. See on vanema otsus, aga igal juhul tuleb kõrvale jätta igasugused jutud vanema fotoalbumitest, sest fotoalbum pole sama nagu pildid digitaalkeskkonnas. Fotoalbum ei jõua sekundiga ümber maailma ja fotoalbumit ei saa sekundiga suurtes kogustes reprodutseerida. Ajad on muutunud, elame infoühiskonnas ja peame oma igapäevastes tegevustes riske vastavalt ka hindama. Ja kui ma neid lugusid nüüd lugesin möödunud nädalal, siis mul tuli endale meelde, et mul vist ka on üks selline pilt kuskil Google Fotose kontol, loomulikult privaatkaustas ja parooliga kaitstud ja nii edasi,
aga pean minema selle maha võtma. Mitte, et ma oleks lapsest taotluslikult teinud alasti pilti ja me oleme ka abikaasaga lapse sündides leppisime kokku, et me ei tee üldse mingisuguseid sellised ka vannipilte ega muid alasti pilte, sest lihtsalt pole vaja. Ja see ei ole väärt seda riski, et need kuskile ringlema lähevad. Küll aga tulime üks kord lapsega basseinist ja ta oli oma ahvirätiku sees niimoodi hästi armsasti ja vaatas minu poole, mõtlesin, kui armas hetk, ma teen pilti. Ja sel hetkel, kui ma tegin pilti, siis loomulikult laps tegi rätike eest lahti, aga pilt oli jumala tunnu. Ja ma mõtlesin, nii armas ja ei mõeldi isegi selle peale, et seda ära kustutada. Ja mul lähevad telefonist pildid automaatselt pilve, nii et jah, ma olen ka ise nüüd mõtlen rohkem selle peale, et peaks minema pilvest vähemalt selle foto maha võtma.